Ua yus, ua yus. Keej dhia tiag tiag. Ua yus, ua yus, ua yus, ua yus. Ua yus, muaj yoov tom luaj cas zoo. Swb yus lub txaj tej koj lam pw si. Nkauj ntawd. Yus, ua yus, ua yus, ntxim hlub dua. Ua yus. Tus me nkauj ntxawm muaj 19, 20 lub hlis, tshuav plaub lub hlis ces nws muaj ob xyoos. Ntiag tau ib niag pam pam tw. Ua yus, ua yus. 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 Nkauj Hmoob no. Yus. Thaum lawv muab cov no thaiv los tsam nws ya plho rau sab nraud lawm. One, two, one, two. Yog, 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 yog. Poj qaib no npaj no cas kuv pom poj qaib cas nyiam dhia kawg. Dhia no, cov loj dhia ces muab nws piav ces nws cia li, nws cia li nyob ces nws nyob. Kuv peb tuaj nyob los no kuv kom Benjamin dhia, kuv nyob twj ywm Benjamin dhia mas nws tsis kam, nws kom kuv tawm xwb mas dhia. No, thaum no na, kuv nyiam ib tug neeg dhia rau kuv nyob lawm es kuv nyob es zoo li zoo zoo nyob ntawd na. Yoov qaib. Daddy, cov hmab koj ntshe muaj ib co niag ua dab tsi tom yus los cas na. Twb tsis muaj yoov tom lawm tab sis yus cia li lam khaus li as. Tus ntxhais ntawd txawj dhia tshaj plaws li. Tas lawm, tau lawm, ok, ok.